Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Ҫӗнӗ хулара пурӑнакансен хӑйсен хваттерӗсене лекес тесен спутник хула урлӑ ҫаврӑнса ҫӳреме тивет. Ҫакна хула строительсем те шар кураҫҫӗ. Вӗсен тӑкакӗсем ӳсеҫҫӗ. Ноябрь уйӑхӗнче вара Ҫӗнӗ хулапа Шупашкара тӳртен ҫул ҫыхӑнтарӗ. Ӗҫ-пуҫ мӗнле пынипе паян Михаил Игнатьев паллашрӗ. Михаил Игнатьев кунта июль уйӑхӗнче пулнӑччӗ. Шӑпах ун чухне ҫул-йӗр ыйтӑвӗ ҫивӗч пулнине палӑртнӑччӗ строительсем. Ҫӗнӗ хулана лекес тесен вӗсен спутник хула урлӑ ҫаврӑнса килмелле. Ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра татса пама шантарнӑччӗ. Ӗҫе пурнӑҫлама уҫӑ аукцион ирттернӗ. Унта Чувашавтодор пӗрлешӳ ҫӗнтернӗ. Ку ҫула эпир 9 сентябрьпе пуҫларӑмӑр. Ӗҫлетпӗр круглые сутки. Виҫӗ сменӑпа. 70 ҫын ӗҫлет пирӗн кунта и 29 единиц это дорожной техники. В конце октябрь вӗҫӗнче пӗтеретпӗр. Ҫул Ҫӗнӗ хулана Шупашкарпа ҫыхӑнтарӗ. Ӗҫ самантлӑха та лӑпланмасть. Мӗнпур ӗҫӗн 60 процентне пурнӑҫланӑ. Асфальта ҫӗнӗ технологипе хураҫҫӗ. Малтан хӑйӑр, унтан вӗтӗ чул. Ҫулсем иртнӗҫемӗн вӑл арканас вырӑнне тата хытса пырать. Машинӑсем кунта ноябрь пуҫламӑшӗнче чупма пуҫлӗҫ. Ӗҫсем вара малалла та пырӗҫ. Тротуарсем тӑвӗҫ, чарӑну вырӑнӗсене хӑтлӑх кӗртӗҫ. Ҫӗнӗ ҫула федераци укҫипе тума пуҫланӑ. Чӑваш Ен Регионсен аталанӑвӗн министерстви суйласа илнӗ 26 регион йышне лекнӗ. 41 миллион тенкӗ илме пултарнӑ. Унсӑр пуҫне республика бюджетӗнчен укҫа уйӑрнӑ. Аукцион ирттернӗ май 19 миллион тенкӗ перекетленӗ. Вӑл та айккине каймӗ. Малалла ҫуртсем хушшинче ҫулсем тумалла. Ҫурт-йӗр хӑпартас ӗҫ малалла пырать. Пурӗ Ҫӗнӗ хулара пӗр миллион та 100 000 тӑваткал метр хваттер тумалла. Унта 35 пин ҫын пурӑнӗ. Строительсем ҫулталӑк вӗҫӗччен 240 хваттер туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Вӗсенчен 25-шӗ участковӑйсене валли. Тепӗр ҫул вара тата 400 хваттер тума палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Галина Титарчук, Евгений Анисимов. Шупашкарти база тӑкӑрлӑкӗнче те хӗрӳ ӗҫ пырать. Кунти ҫула ҫӗнетесси водительсем тахҫанах кӗтнӗ. База такӑрлӑкӗ Президент бульварӗпе Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районне ҫыхӑнтарать. Асфальт шӑтӑк-путӑк пулин те тӳрем ҫул ҫинче транспорт яланах йышлӑ. Ҫумӑр хыҫҫӑн шыв тулса ларнипе машинӑсене сиенлетни те пӗрре мар пулнӑ. Ҫитес вӑхӑтра ку водительсен асӗнче ҫеҫ юлӗ. Ноябрь уйӑхӗнче вӗсем ҫӗнӗ асфальт тӑрӑх чупма тытӑнӗҫ. Малтанхи пек хӗсӗк те пулмӗ, ҫула 11 метр таран сарнӑ. Рабочисем икӗ сменӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Ҫанталӑк улшӑнса тӑни те чӑрмав мар. Ҫул вырӑнӗнче шыв пӑрӑхӗсем чылай, вӗсене куҫарма тивнӗрен ӗҫ нумай. Анчах кунран ытла пӗрмай машинӑсем чупни чӑрмантарать. Мешетлеҫ, конечно, никама та итлемест. Даже шлагбаум лартса парсан итлемест, техника лартса парсан ҫын итлемест. Ҫул ҫинче малашне те транспорт чылай пуласси куҫкӗрет. Ҫакна шута илеҫҫӗ. Шывпа юра пула хӑвӑрт ан ҫурӑлса пӗттӗр тесе ҫӗнӗ технологипе усӑ кураҫҫӗ. Вӗтӗ чула малтанхипе танлаштарсан хулӑнрах сараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев. Паян республикӑра пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Министрсемпе муниципалитет ертӳҫисем халӑхпа тӗл пулнӑ май вӗсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Правительство йышӑнӑвӗсене ӑнлантарса пачӗҫ. Тӗп хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов хальхинче Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче пулчӗ. 2019 ҫулта Шупашкар 550-мӗш ҫуралнӑ паллӑ тӑвать. Леонид Черкесов ҫавна май ҫитес ҫичӗ ҫулта пысӑк ӗҫ туса ирттермеллине палӑртрӗ. Хӗрлӗ лапам тата ытти кану вырӑнӗсем ҫеҫ мар, сывлӑх сыхлав, вӗрентӳ, культура учрежденийӗсем те ҫӗнелмелле. Леонид Ильич кӑҫал тӗп хулара тӑватӑ ача сачӗ уҫма палӑртнине те асӑнчӗ. Юлашки 20 ҫулта кунта вӗсем пач та ҫӗкленмен. Пӗрне хута янӑ ӗнтӗ. Тепӗр эрнере трактор тӑвакансен проспектӗнче, ноябрьте Улма-ҫырла урамӗнче уҫӑлмалла. Тӑваттӑмӗшне Гладков урамӗнче тума пуҫланӑ. Тепӗр ҫул та виҫӗ ача сачӗ хӑпартӗҫ тата виҫӗ ҫурта ҫӗнетӗҫ. Вӗренекенсем ҫамрӑксене валли спорт керменӗсем ҫителӗксӗррине палӑртрӗҫ. Колледж ҫумӗнче спорт лапамӗ туса пама ыйтрӗҫ. Леонид Ильич пӑхса тухма пулӑшма шантарчӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Шупашкарта темиҫе бассейн, физкультурӑпа спорт керменӗ тума палӑртнине асӑнчӗ. Унсӑр пуҫне ҫурт картишӗсенче вӑйӑ тата спорт лапамӗсем вырнаҫтараҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ вунӑ шкул стадионне ҫӗнетнӗ. Республикӑра грипран прививка тӑвас тапхӑр пуҫланнӑ. 33 пин ҫын валли Гриппол плюс вакцина ҫитнӗ. Чи малтанах ача сачӗсене ҫӳрекенсене, медицина ӗҫченӗсене тата 60 ҫултан иртнисене прививка тӑваҫҫӗ. Шупашкарти пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан 39-мӗш шкулта вӗренекенсем гриппа чирлес мар тесе кашни ҫулах прививка тутарма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та карантина юлашки хут хӑҫан хупӑннине астумаҫҫӗ вӗсем. Вакцинаци кунта темиҫе тапхӑрпа иртет. Чи малтан ашшӗ-амӑшӗнчен ирӗк ыйтаҫҫӗ. Унтан ачасен сывлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Чирлӗ мар пулсан ҫеҫ прививка тӑваҫҫӗ. Вакцинаци грипп чирне асӑрхаттармалли чи витӗмлӗ мел шутланать. Вӑл грипран кӑна мар, шӑнса пӑсӑлнин ытти чирӗсенчен те пулӑшать. Анчах прививка тутарсан та медицина ӗҫченӗсем иммунитета ҫирӗплетсех тӑма, спортпа туслӑ пулма сӗнеҫҫӗ. Тӗрӗс те вӑхӑтра апатланни, витаминсемпе пуян пахча ҫимӗҫ ытларах ҫини те чире хирӗҫ тӑма май парать. Вирус инфекцийӗсем сывлӑш урлӑ ереҫҫӗ. Ҫавӑнпа чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта ҫынсем йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче сахалрах ҫӳремелле, теҫҫӗ специалистсем. Раҫҫей потребнадзорӗн республикӑри управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре вирус инфекцийӗсемпе чирлекенсем нумайланнӑ. Пурӗ 7191 ҫынна шута илнӗ. Республикӑри больницӑсем шӑнса пӑсӑлнӑ 206 ҫынна йышӑннӑ. Вӗсенчен 93 проценчӗ 17 ҫул тултарман ачасем. Карантина хупнӑ учрежденисем тата гриппа чирленӗ тӗслӗхсем ҫук. Тухтӑрсем май пур таран ытларах ҫынна грипран сыхласа хӑварас тесе вакцинацие октябрь пуҫламӑшӗчченех ирттернӗ. Медицина ӗҫченӗсем Шупашкарти кашни шкула тата ача садне хӑйсем ҫитӗҫ. Ҫитӗннисене вара поликлиникӑсенче октябрӗн 20-мӗшӗнчен йышӑнма пуҫлӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн тӗп санитари врачӗн йышӑнӑвӗпе килӗшӳллӗн грипп чирӗн эпидемийӗ ан пултӑр тесен вырӑнта пурӑнакан ҫынсен 30 процентне прививка тумалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Татьяна Филатова, Андрей Шоклев. 2013 ҫулта нумайрах канӑпӑр. Раҫҫей правительство пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев канмалли кунсене куҫарасси пирки йышӑну тунӑ. Январӗн пиллӗкмӗшпе улттӑмӗшӗ шӑматкунпа вырсарникун лекнӗрен вӗсем вырӑнне май уйӑхӗн иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗшӗнче канӑпӑр. Февралӗн 23-мӗшӗ шӑматкун канӑва майӑн вуннӑмӗшне куҫарӗҫ. Ҫапла майпа Ҫӗнӗ ҫул каникулӗ декабрӗн вӑтӑрмӗшӗнчен пуҫланӗ те январь уйӑхӗн саккӑрмӗшӗччен пырӗ. Майра вара тӑхӑр кун канӑпӑр. Пилӗк кунне уйӑх пуҫламӑшӗнче, тӑватӑ кунне Ҫӗнтерӳ уявӗ вӑхӑтӗнче. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ торт ӳкер конкурса пӗтӗмлетрӗ. Ик эрне хушшинче пирӗн пата 100 ытла ӳкерчӗк килчӗ. Вӗсенчен эпир ятарлӑ курав йӗркелерӗмӗр. Ҫӗнтерӳҫӗсене ҫеҫ мар, конкурса хутшӑнакан кашни ачана хавхалантарма тӗллев лартрӑмӑр. Чи малтан Надежда ача-пӑча садӗнчи шӑпӑрлансем патӗнче пултӑмӑр. Вӗсем чи хастаррисем пулчӗҫ. Шӑпӑрлансем жюрие хӑйсен пултарулӑхӗпе тӗлӗнтерчӗҫ. Куравра пластилинран, хутран ӑсталанӑ тортсем те пур. Чи лайӑх ӗҫсене суйласа илме ҫӑмӑлах пулмарӗ. Ҫавӑнпа та хавхалану парнине пурне те пама шутларӑмӑр. Пирӗнпе пӗрле чи лайӑх ӳкерчӗке Элара наукӑпа производство комплексӗн ӗҫченӗсем те суйларӗҫ. Надежда ача садне пӗрлешӳ ӗҫченӗсем час-часах пулӑшаҫҫӗ. Хальхинче те акӑ ҫамрӑк художниксене ятарлӑ парнепе чысларӗҫ. Ача садне ҫӳрекенсем Чӑваш Ен наци телевиденийӗ ирттерекен конкурссене малашне те хастар хутшӑнассине пӗлтерчӗҫ. Сӑмах май, вӑрах кӗтмелле пулмӗ. Ҫӗнӗ ҫул ачасене валли тепӗр конкурс ирттерме палӑртатпӑр. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов. Ачасене театра юратма вӗрентесси, культурӑпа ҫывӑхлатасси паянхи куншӑн ҫивӗч ыйту. Ҫакӑн пирки паян ҫавра сӗтелре калаҫрӗҫ. Ӑна регионсем хушшинчи Юмах тӗнчи театр фестивалӗ иртнӗ май йӗркелерӗҫ. Юмах тӗнчи социаллӑ программа ачасене театрпа ҫывӑхрах пулма, литературӑна юратма вӗрентет. Чи малтанах ку проект чирлине пула килтен тухайман, сахал тупӑшлӑ ҫемьери шӑпӑрлансене аталанма пулӑшать. Проекта хутшӑнакан театрсем социаллӑ учрежденисенче, сусӑр ачасен килӗсенче спектакльсем лартаҫҫӗ. Ҫак юхӑма вӗсем ыттисене те хутшӑнма сӗнеҫҫӗ. Паллах, кун пек чухне кӑмӑла ҫӗклекен, шанӑҫ ҫуратакан пьесӑсем суйламалла. Юмах тӗнчи фестиваль пилӗк ҫул ӗҫлет. Ҫак вӑхӑтра йӗркелекенсем сусӑр ачасемпе ӗҫлес тӗлӗшпе пысӑк опыт пухнӑ. Паллах, спектакль кӑтартни аван, анчах та ачасене мӗн курнине ӑнлантарса пама пултаракан, искусство пирки каласа пама пӗлекен ҫынсем кирлӗ. Ҫавӑн пекех ҫавра сӗтелте социаллӑ учрежденисенчи спектакльсем кӑтартассине йӑлана кӗртмелли пирки калаҫрӗҫ. Грант майӗпе ҫеҫ ӗҫлени ҫителӗксӗр. Ыйтӑва патшалӑх шайӗнче татса памалла, терӗ Галина Николаева сенатор. Чӑваш Енри ҫамрӑксен тата пукане театрӗсен ертӳҫисем спектакль ачасене сывалма пулӑшнине ҫирӗплетсех калаҫҫӗ. Паянхи кун ку тӗлӗшпе Раҫҫейри хӗрарӑмсен союзӗ ӗҫлет. Ҫитес вӑхӑтра ытти организацисем те хутшӑнасса шанаҫҫӗ. Ку вара ӗҫе хӑвӑртлатма пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.